Depuis des milliers de temps, les bois cernaient les eaux. Sur les énormes capes, des nuages d'oiseaux déroulaient plein de champs, leurs courbes infinies. Voix de la solitude aux graves harmonies. Le grand fleuve introublé, sans sa chaîne et sans nom, roulait mystérieux sous l'œil noir du héron. Quand un jour, le nomade amoureux de mystère surgit long de ses doux dans la forêt sévère, sur la rive muette et pensive, apparut. L'homme avait peu de fils, mais sa race s'accrut. Il apportait le feu, l'arc, la pierre aiguisée. Il était le marcheur, il était la pensée. Les ciels, le sol, les eaux, l'arbre, l'aile qui fuit, la marche des saisons, le silence, le bruit, le caprice des vents, la couleur des tempêtes, et l'imprévu des bois, et l'empreinte des bêtes. Tout pesait sur son cœur mobile et conquérant. Il versait joie ou crainte et le faisait errant. Au fleuve, ce chercheur d'horizon et de grève, esclave de la faim, dominé par ses rêves. Et quel cri étonné dut-il troubler les bois, quand ton bleu lui sourit pour la première fois. Épris de ta grandeur, ô vieux fleuve sauvage, il voulut lui le roi te couper au servage. Monter ses vastes flots murmurant devant lui. Songeur l'idée un jour à son regard à lui. Le svelte et blanc boulot sur un flanc de colline offrait pour son dessin sa part l'écorce fine. Le tuyau promettait un bois tendre et le pain titillait dans sa nuit les pleurs d'or de son sein. Rêvant d'une œuvre simple, admirablement belle, dans une écorce blanche il tailla sa nacelle. Au-delà ses contours sur le signe neigeux, affermi de bois mince et d'un doigt courageux. Aussi ses bords légers d'une souple racine, fit couler sur ses joncs un filet de résine. Puis il fit l'aviron d'un jeune érable dur. Alors rempli d'orgueil, déchirant ton azur, il poussa le flotteur que son labeur fit naître. Ce jour-là, tu connus fleuve son premier maître. En ce passé lointain, splendide et mesuré, tu te vois au grand fleuve, en ton rêve ignoré. Passais anonyme au pied du promontoire, seuls les cerfs et les ours à tes eaux venaient boire. Superbe, tu n'avais pour te proclamer beau que l'amour du héron délègue du corbeau. Longtemps il t'a fallu sans gloire attendre l'homme, celui qui va pensif voit les choses les nomme. Mais lorsque ta beauté prit place dans ses yeux, tu sortis de la nuit des temps mystérieux. Et l'aube, un héron bleu s'est figé comme un jonc sur le bord du lac vierge où son image blonde. On le dirait surpris par le filtre d'un songe. Évadé du réel, béat sur son pied long. Oh, bien loin de rêver, ce calme et beau héron fait devant l'ombre grave un geste de mensonge. Dans l'immobilité de sa ruse prolonge, bien des flots recueillis n'échappent à son héron. Une carpe imprudente, un éblot tranquille, et prompte à la saisir avec son bec agile. Il fera de sa vie errante son festin. N'importe ce guetteur, ce noble paysage, seul un désir brutal remplit son cœur sauvage. Et svelte, dans l'aurore, il incarne la faim. Et dit, ne sont hélas que des fagots de grève, que brûleront un soir pour quelques nautonniers. Mais n'importe, du moins la cendre de mon rêve ne sera pas entière enfouie au gravier. Qu'importe que l'on soit dans l'ombre et la poussière, que nous vivions de fièvre et maigres hoqueteux, les loques sont à moi comme au grand la lumière. Je vais sous ma guenille et n'en suis point honteux. L'autre hier, cheminant le long du vieux sentier, je parvis au cours d'eau qui fuit vers la savane. Le soleil déclinant et l'horizon altier, alignant les sapins comme une caravane. Évoquant le passé, je fis halte au vieux pont biscornu, plein de ronces et de mousse. Couché sur le ruisseau limpide et peu profond, me brouillèrent les pas de mon enfance douce. Aux caresses du vent dont se plaint le roseau, parfois un rossignol et turlute son trill. Et le vieux pont sommeille au-dessus du ruisseau, dans l'ouragan des soirs, comme au midi tranquille. L'ombre claire qui court à travers le glaïeul, où se pose en passant à la gîte libellule. Murmure comme un jour où mon fier trisaïeul le construisit devant le siècle qui recule. Cet homme étant robuste, il le fit de plançon. Sur un lit de ciment, alignant les poutrelles, sur d'énormes cailloux, plaça les étançons. L'enduit de mortier à grands coups de cruelle. Et dans la paix du soir, faisant rêveur les bois, l'angélus au lointain planait sur le village. Les sapins en leur deuil et l'ombre de sa voix priaient dans le mystère répandu d'un autre âge. La cigale chantait lors de la moisson, les bons engerbeurs ressemblaient les javelles. Parafin leur énigme au bord de l'horizon, au rêve du couchant passaient des hirondelles. Au chant des charroyeurs, au cri-cri des grillons, les granges regorgeaient de blondes tasseries. Sous le comble, l'avoine épandait ses haillons. Des larmes d'or tombaient au fond des batteries. Serein, j'ai contemplé cette épave du temps qui s'acharne sur nous avec des armes roses. Et moi, j'ai ressenti sa cruauté des ans. Ne respecte pas la misère des choses. J'ai vu les moissonneurs avec leurs gerbes d'or qui revenaient joyeux d'espérances secrètes. Les aïeux sont partis, mais leurs enfants encore traversent le vieux pont dans leur rude charrette. Et je songe à ceux-là que je n'ai pas connus, aux grands-parents absents, abîmés sous la terre. Eux qui chantaient, le temps passé ne revient plus, me rappelant qu'un jour, hélas, il faut nous taire.